Ҫулсеренех Раҫҫей Финанс министерстви граждансем валли хысна проектсен конкурсне ирттерет. Хутшӑнакансен шучӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Конкурсӑн республикӑри тапхӑрне ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Акциз, аванс, акци, актив. Ҫак финанс терминӗсемпе Чӑваш патшалӑх университетӗнчи экономика факультетӗнче вӗренекен студентсем кунсеренех тӗл пулаҫҫӗ. Тӗпчеҫҫӗ, тишкереҫҫӗ, хӑшӗ-пӗри вара сӑвӑ хайлама та пултарать. Вӗрентекенсем хӑйсен студенчӗсемпе чӑнахах та мухтанаҫҫӗ. Пирӗн студентсем ҫак конкурса хастар хутшӑнчӗҫ, пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнма пултарчӗҫ. Малашне те хӑйсене ытти конкурссенче тивӗҫлӗ шайра кӑтартасса шанатпӑр. Тепӗр ҫул та ҫак конкурсра хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем пуласса ӗненетпӗр. Наталья Борисова сӑвӑлла бюджет номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Экономика факультетӗнче вӗренет пулин те сӑвӑ ҫырасси ҫамрӑкскере яланах кӑсӑклантарнӑ. Тен, ҫитес вӑхӑтра финанс терминӗсене тӗпчемелли сӑвӑлла сборник та тухӗ. Экономика факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен хӗрсем бюджет квесчӗ номинаци ҫӗнтерӳҫисем. Квестпа паллашнӑ май пуҫа ватма аванах тивӗ. Кроссворд, ребус тишкернӗ май чылай ҫӗннипе те паллашма пулӗ. Пирӗн пӗрремӗш ҫул кӑна мар, пиллӗкмӗш ҫул иртет ҫак конкурс. Каласа хӑварас килет, ҫакна ҫамрӑксем ытларах хутшӑнаҫҫӗ. Эпир хавас ҫамрӑксем хутшӑннӑшӑн. Малашне те вӗсен чысӗ нумайланса пырать, пултӑр тесе шутлатпӑр. Тата ӗнтӗ пирӗн ҫакӑнта хутшӑнакансене ытти ҫамрӑксем кӑна мар, тата аслӑрах ҫынсем те хутшӑнасса шанатпӑр. Ҫак конкурс студентсене хавхалантармалли лайӑх мел. Ҫӗнтерӳҫӗсене финансистсен профессиллӗ уявӗнче чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.